Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Devi deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita malam tu dipunka enggau pengerami nerima pengabang Taun Baru China 2024 ke diatur Perintah Sarawak mandangka penyerakup enggau pengelebih pupu raban bansa di negeri tu. Pengerami maya nya digulu lebih 5,000 iku temuai datai ba Palan Konvensyen Borneo Kuching, BCCK, sehari tu, ukai semina mungkur peranak bansa China aja tang mega bansa ke bukai. Ba program ke sebaka, bala temuai dipebasa ari Perintah Sarawak bisi datai kelimpah meri jaku selamat ngintu Taun Baru China 2024 ngagai rayat ke bisi datai maya nya. Pia mega, Tuai Megai Menua Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar maya dirandau media bisi datai ba program nya seraya ngenataika jaku meri selamat Taun Baru China ngagai sida ke ngintu. Saya jemput semua rakyat Sarawak, tak kira bangsa dan agama, meraikan Kong Hee Fa Chai. Berebak enggau nya, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ngelalau mensia mayuh ambika peranak menua tu terus beserakup dikena nyapai juluk Perintah Sarawak. Ku iya, ulah beserakup tu patut ditanka dikena ngemansangka negeri tu tebal agi ba menua pesisir. Dalam taun naga ini kita harap bahawa keadaan kita lebih makmur, ekonomi kita lebih mampan dan masyarakat berbilang kaum, berbilang agama akan sentiasa mengamalkan hidup bersatu padu dan dengan adanya keadaan masyarakat yang bersatu padu ini kita dapat menumpukan perhatian kita kepada pembangunan yang lebih lestari untuk negeri Sarawak. Ba program ke sebaka, Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian madahka diri berasai gaga lebuh menda pengerichah pengerami nya ti nerima timbal ke manah ari mayuh pupu bansa. So I urge everyone to remain united, bear with us a bit because it takes a bit of time. Nation building is not overnight. Pia mega Menteri Industri Pemakai, Komuniti enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Seri Stephen Rundi Utom madah, pengerami tu mega ulih nyadika chunto ngagai orang bukai bekaul enggau penyerakup ditempa di negeri tu. Penuh rakyat pun suka. That shows a very good year for Sarawak. We're looking forward to see a better future and semua kaum merayakan semua festival that we have. One of them is Chinese New Year. After this will be Hari Raya, Hari Gawai and so on. And the Minister of Unity also with us. That is the way forward for people in Sarawak and also for Sarawak as a state or as a region. We want to show if we become exemplary as far as unity is concerned. We share whatever festival that we have without we are colorblind in Sarawak. Okay, thank you. Agi nampung isi berita. Pengerami Taun Baru China ti diintu raban bansa China tiap taun dipelabaka deka nyadi program ninting taun ba negeri tu. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah tu nyadika program nya deka dipasukka ba kalendar Sarawak baka Hari Raya Aidilfitri enggau Gawai Dayak. Bagi diri saya, saya memang menyokong kerana saya dapat melihat kebaikannya. Sebelum ini ia hanya diadakan oleh peringkat parti, peringkat persatuan-persatuan. Tapi ini adalah pertama kali ia diadakan oleh peringkat kerajaan. Dan tidak salah untuk diadakan tiap-tiap tahun. Seperti juga Hari Raya, Hari Gawai dan sebagainya. Ya. So boleh kita muatkan dalam kalender pelancongan Sarawak? Ya, insyaAllah benda seperti ini saya rasa untuk tahun hadapan ia akan dimasukkan dalam kalender. Sekiranya dia diangkat sebagai acara. Ya, madah munyinya maya diranda media sepengudah datai bak program pengerami nerima pengabang Tahun Baru China 2024 ke diatur bak Palan Konvensyen Borneo Kuching BCCK sehari tu tadi. Pengerami mayanya diricah lagi ngau penatai Tuai Megai Menua TYT yang di Pertuan Negeri Sarawak Tun Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar ngau bini Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi serta Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. enggau bini Datuk Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang. Agi ba berita Taun Baru China. Tuai Megai Menua, TYT, Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau bini Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi udah datai ngabang ngagai dua bengkah rumah pengerami nerima pengabang nyerumba Taun Baru China 2024 sehari tu. Penemuai keterubah iya nya ngagai rumah Presiden Gerempung Komiti Raban Bansa China Sitak Kuching, Samarahan enggau Serian Dato Richard Wee ba Taman Leong Seng Kuching. Penatai Tun Dato Wan Junaidi enggau bini iya pukul 12 ngalih hari disambut Dato Richard Wee enggau sida sebilik. Dato Richard Wee maya dirandau media madah iya ngelalu semua raban bansa China enggau bansa bukai sama ngintu pengerami tu. We hope that we are able to try to use this opportunity to be able to urge all our Chinese community together with all the other different ethnic group and the other racial group that we can share the festive season together. The same thing that in the coming Hari Raya, we would like to also share the joy with our fellow Sarawakian. And then we hope that this kind of tradition in Sarawak will continue to be treasured and also protected so that we are able to continue our kind of traditional heritage that we treasure dearly. Mayanya Tun Dr. Wan Junaidi enggau sida ke bukai udah berjadi ke kelai pengawak Yi Sang kena nyadi ke tanda mai pengelantang enggau pemujur penghidup. Udahnya Tun Dr. Wan Junaidi nampung pejalai ngabang ya ngagai pengerami nerima pengabang bak rumah ex-sapit Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Dr. George Chan bak Jalai Sultan Tengah Kuching. Tuai Megai Menua TYT Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar udah datang ngabang Tahun Baru China ngagai rumah ex-sapit Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. George Chan Hong Nam sehari tu tadi. Bela bisi datai mayanya Sapin Menteri Ba Upis Premier Sarawak Undang-Undang MA 63 ngau Kaul Negeri Perintah Besai Dato' Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali, Sapit Menteri Kuasa ngau Pemeruan Rampak Menua Sarawak Dato' Hazland Abang Hipni, Kaban Kaunsil Negeri Adun Tanjung Datu Azizul Anwar Adenan ngau Dato' Amar Puan Sri Jamila Anu. Berita udah tu. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg ngau bini Puan Sri Dato' Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang udah datang ngabang ngagai pengerami nerima pengabang 2024 bak rumah Presiden Dewan Berniaga Cina Sarawak Dato' Tan Jit Kee sehari tu. Penataya mayanya pukul 2.45 minit mai belak digulut Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan ngau Menteri Nembiak Lumba ngau Pemansang Orang Dagang Sarawak Dato' Seri Abdul Karim Rahman Hamzah. Mayanya Dato' Patinggi Abang Zohari diperbasa jadi ke kelai pengawak Ying Sang ke dipejadi ke tanda pengerami ngintu Tahun Baru Cina. Pihak mega Dato' Patinggi Abang Zohari bisi datang ngabang ngagai rumah ex-sapit Kepala Menteri Tan Sri Dato' Patinggi Dr. George Chan Hong Nam bak Fairway Villa. Kelimpah Dato' Sri Abdul Karim bela bisi ngulu pejalai Premier Sarawak ianya Sapit Menteri Ba Upis Premier Sarawak Undang-Undang MA 63 engau Kaul Negeri Perintah Besai Dato' Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali serta Kaban Kaunsil Negeri Adun Tanjung Datu Azizul Anwar Adenan. Keterubah Dato' Petinggi Abang Zohari udah datai bak pengerami nerima pengabang Tahun Baru Cina 2024 dengan negeri bak Palan Konvensyen Borneo Kuching BCCK. Ngalih ngagai berita di Matu. Peranak Kampung Tian Matu berasai lantang hati lebuh projek ngagak jalai alun bak jalai Tian Matu mungkur Kampung Kebuau, Kampung Masjid, Kampung Tengah, Kampung Padang ngau Kampung Tina udah temu. Sapit Menteri Ba Upis Premier Sarawak Integriti ngau Ombudsman Dato' Murshid Diraja Dr. Juana Jaya Mada, jalainya dekat mai pemaik ngagai 700 iti rumah peranak bak Kampung Tian. Nyak lai yang beri besai terima kasih ngagai Upis Kerja Raya JKR laban udah ngadu ke projek tu ngeleka serta tumu hari tagak ti udah ditetapkan. Alhamdulillah projek ini telah kita usahakan sekitar tahun 2019 ya, sewaktu COVID lagi kita minta kelulusan. Akibat Covid dia ada tertangguh sedikit. Kita pohon 2018 sebenarnya diluluskan, pelaksanaan sekitar bermula 2020. Ya, kemudian kontrak sebagaimana yang kita dengar tadi 24 bulan ya. Ya, dan EOT dan sebagainya sepatutnya siap pada Julai 2024 dan kita terima kasih kepada kontraktor yang dilantik kerana berjaya menyiapkan projek ini 7 bulan lebih awal. Lebih awal. Ha, 7 bulan lebih awal daripada tarikh. Ya madah munyinya ba program nyua ketemu projek kena hari 4 empai lama tu tadi. Udahnya Rabania nerus ke pejalai ngabas projek Jalai Alun Kampung Bawang alai dia tu 43.22% tembuk digagak ianya lawan 23.65% nitih ke taga asal ianya 66.87%. Sebedang ngabas projek Jalai Mayanya, Dr. Juana udah ninga ke penerang Ari Raban Upis Parit Ngau Entali Ai DID, Upis Tanah Ngau Serbe Sesko, Kaunsil Pelilih Matu Ngau Daro MDMD, Jabab serta Telekom Bekal Perengka. Guna ba projek Waterfront Matu untuk projeknya ila. Agi berita di Matu. Geran projek Med Menua Pesisir MRP kediberi ngagai gerempung apa indai ngau pengajar PIBG Bak Sitak Kaunsil Negeri Dun Jemoreng mandang ke pemeras Perintah Sarawak dekat nyungkak ketikas pelajar. Sapit Menteri Baupis Premier Sarawak Integriti ngau Ombudsman Dato' Murshid Diraja Dr. Juana Jaya MRP sepenyampau RM110,000 nya diungkup ke kena berjalai ke aktiviti di atau gerempung bak tahun tu. Ia kemegah Kaban Kaunsil Negeri Adun Jemoreng Madah Baru, PIBG patut ngelakar ke pengawaknya dulu ngambil ke sebarang aktiviti ulih berjalai ngau mujur. Ia madah munyinya maya nyua kegeran MRP-nya kena rimpatu tadi. 9 itik PIBG kenerima geran tu ianya SK Beruan Mapal Matu RM5,000, SK Pergau Matu RM5,000, SK Sok Matu RM10,000, SK Bawang Tian RM25,000, SK Seakan Kecil RM5,000, SK Orang Kaya Sergunim Matu RM5,000, SK Orang Kaya Selayar RM5,000, SMK Matu RM45,000, ngau SJK Chunghua Matu RM5,000. Muak kelemai Dr. Juana udah nyuak ke geran MRP ngagai 4 komuniti pemansang ngau pengelikun genturung pediau JKKK bak Sita Dun Jemoreng sepenyampau RM35,000. Sidak kenerima tu ianya JKKK Kampung Bertong RM5,000, JKKK Kampung Pergau Matu RM10,000, JKKK Kampung Kuala Matu Hilir Matu RM10,000, engau JKKK Kampung Hulu Kuala Matu RM10,000. Udahnya Dr. Juana ngena awak kesebaka datai bak Forum Perdana Hal Ehwal Islam Rengat Pelilih Matu ke-14 bepalan bak Masjid Pelilih Matu Seraya Nyuak ke Cek MRP yang ngagai lakim engau Masjid Pelilih Matu belak sepenyampau RM50,000. Nak kata dulu Buletin Uka Siban lemai tu gulai ngawaku Debbie. Berita ke sili agi tau daripada dengan semua laman media UKAS nyengkau bak portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Sebelum ujung ke Buletin UKAS, kami Raban Staf UKAS meri selamat ngintu Tahun Baru Cina ngagai semua Raban Cina. Ngarap ke tahun naga bak tahun tu ulih mai pengelantang pemujur ngau pemansang ngagai kita semua. Aram kita sama menap pengericah pengerami nerima pengabang Tahun Baru Cina kediatur ba BCCK hari itu tadi. Kongsi Pak Jai. UKAS hashtag saluran informasi rakyat.